cut. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛn ruacdan banɛ liŋ, banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ kɛmɛ kiɛ cuɔ̱cdan cuc naath kɛ jɛ kɛ kɛm rɛy wec kä Ethiopia. Ŋot ɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Banɛ jɛ liŋ ɛ gɔaa ɛn duɔ̱ɔ̱pdan cuc kɛ naath. Ruac jɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ nɛɛni tin te kä kɛmni kä Ethiopia kɛ kui̱ riŋni tin jek kɛn kɛ. Ɛn täämɛ cik ji̱ kɛmni kiɛ naath diaal tin te kä kɛmni Ethiopia, Jiwa, Tharpam kɛ Pinyudo kɛn diaal cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ tekɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k ɛn täämɛ ɛ wäni kɛn kä pay ŋuandiɛn ɛ thilɛ kuän mi kɛp kɛnɛ. Cam gaani marɛ kɛn nɛy diaal tin di̱t kɛ kui̱ kä ɣöö thilɛ kuän mi ca ni nööŋkɛ kiɛ mi ca nööŋkɛ gua̱a̱thdan ti kɛ thi̱n, ci naath didiɛn ci kɛn ɛ la̱th kä ɣöö ba cam ni juaac kiɛ ba go̱o̱ri juaac ti dee naath ti kɛ kɛ. Rɛy kɛmä bä thilɛ wal ti kualɛ ka̱m kɛ duel wal kɛ nɛy ti kɔn ti kä kɛmni, ce̱tkɛ gaat kiɛ nɛy ti di̱t, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi thop kɛ wal kɛ jɛ kɛ wal thilɛ kɛ. Ci jua̱th ti ŋuan bä cikɛ lɛni tuɔɔk bä rɛy kɛmkä kɛ kui̱ kä thilɛ wal ti mathkɛ kɛn ɣöö ti buɔth tëë thi̱n, mi buɔth tëë thi̱n mɛni juey bä bɛ ten wanɔ. Kɛn naath tin te kä kɛmni ka rɛy cucä mi di̱i̱t ɛn täämɛ. Ɛn buɔth no̱o̱ŋ ɛ rik ti ŋuan. Ca lat ɣöö yuac kɛ mani gan tin pay dap kɛ thil mi camkɛ. Kɛ ɣöö ɛ jɛn kɛm la ka moc kɛ kuän ɔ ni wen ɛn täämɛ, ci kuän cɛ thil kä ci wal bä cikɛ thil, ti dee kɛn kɛ math, kiɛ ti dee jua̱thkiɛn dee kɛ jakä jak gɔaa. Kɛ kɔr pɛn da̱ŋ diɔ̱k cu thil kuän kiɛ wɛl mi gɔaa mi ka̱m kɛ ni ti kɔn in te kä kɛmni kiɛ tin te kä refugee camp. Rɛy wec kä Ethiopia ti ko̱r mi di̱i̱t tëë thi̱n kam kumɛ kä ruaadɛ ɛn nɔmɔ jakä kuän kä ɣöö ca jɛ bi thop bä kɛ gua̱a̱dɛ cɛ tekɛ nɛy ti ci kuän, ci kɛn ɛ kual ɛn kuän ɛn dee kulɛ ka̱m ji̱ kɛmni kɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔkä kä Amara kɛnɛ UNHCR. Ɛ jɛn ɛn ca lat ɣöö kɛ ɣöö thilɛ mal kam ni bo̱o̱th ni tin kɔn ti ruac kɛ organization tɔ̱tɔ̱ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci kuän, cɛ cu ŋuɔɔk kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi no̱o̱ŋ kɛn mal kɛ jɛ kamnikiɛn. Kumɛ South Sudan mi nhɔkɛ jɛ derɛ nɛy diaal tin te kä Ethiopia tin te kä kɛmni, mi derɛ kɛ woc ɛ derɛ kɛ moc kɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cuɔ̱cdan tekɛ thi̱n ɛ cuɔ̱c mi bec bec. Kɛ ɣöö Ethiopia ci ciaaŋdɛ cɛ jek kɛ nɛy ti kɔn te kä kɛmni, kɛ cuɔ̱cdan cuc kɛ kɛ nakä kɛn ciaŋ, Bär kiɛ Anyuak, kä thilɛ mi lar kumɛ Gambɛlɛ kiɛ thilɛ mi lar kumɛ Ethiopia jɛ. Ɛn kumɛ mɛn da̱a̱n kulɛ tekɛ naath la kumɛ South Sudan dee kɛ ruac mi gɔaa dee kɛn yan piny kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee kɛn nɛy ti kɔn te kä kɛmni kä Ethiopia dee kɛn kɛ kɛn kɛ jɛ. Ɛ riɛk ɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t mi go̱o̱r ɣöö ba jɛ mal guic, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛ kua̱r ɛn kɔn ɛ la kua̱r South Sudan kɛ riɛk ɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk. Cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thurɛ ɛ buɔth ɛn ɛmɔ thilɛ kuän, cam kɛ ni marɛ kiɛ cam kɛ ni ma̱a̱rɛ ni, ti la wi̱i̱ a guɔ̱th kɛ rɛy ruɔɔk. Kɛ ɣöö ci kuän, ca jɛ jakä ja̱ ci bä, nɛy tin kɔn tin te kä NGO tin kɔn lua̱k na ti la luaak cikɛ mɛn, ti ara kɛn UNHCR, kɛn kumɛ ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tin dee kuän dee jɛ nööŋ kɛ ɣöö cɛ tekɛ diw, cɛ kɛn ɣöö thilɛ kuän mi nööŋkɛ. Ci buɔth cɛ cu te thi̱n kä ci wal bä cikɛ cu kɛn ci kɛn cup rɛy kɛmɛ. Cuc naath ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn te kä kɛm. Mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ guic ɛn täämɛ, rɛy kɛmɛ mi te Tharpam, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci tha̱a̱ŋ nath bä cikɛ jiɛɛn ɛ lo̱c ci naath dee wec kiɛ ci naath wec gua̱thdan thiek, kɛ kɛmni, kä host community kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ kuän. Ala ci tëk ɛnan tëk nakä jɛ kä kɛm cam mi bec bec. Nɛmɛ ɛ kɛl, mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ ka̱m ti̱i̱t kɛ ɣöö ɛn cuɔ̱c cuc kɛ na ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Nɛy ti cuc kɛ mani kɔn, kɛ gua̱ni kɔn, kɛ nyiemani kɔn, kɛ dämani kɔn, kiɛ nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ Nuɛri. Cuɔ̱c cuc kɛ kɛ, ci cuɔ̱c mi gɔaa, ɛ cuɔ̱c mi bec bec. Go̱o̱r kɛn luäk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mi ci jɛn, dee kɛ loc dee wec kiɛ dee kɛ loc cieŋ, kɛ ɣöö dee kɛ wä pur, dee naath dee kɛ rɔ̱diɛn luäk. Ɛn Ethiopia kä jɛn gua̱a̱th mɛn täämɛ ci ciaani cɛ bɛc, kɛ kui̱ kɛ ɣöö ti ko̱r mi di̱i̱t tëë thi̱n. Ɛn ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia, ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Kɛ kɔr run ti pay wä ci ko̱r cɛ tuɔɔk kam Ethiopia kɛnɛ kumɛ Ethiopia kɛnɛ ji̱ Tigray. Nɔmɔ ca ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi cu riɛk ti ŋuan cukɛ nööŋ bä rɛy kɛmni. Ɛn täämɛ ci ko̱r ɛmɛ cɛ di thi̱n, Ci ji̱ Fano kiɛ Amara ci kɛn ko̱r ci kɛn nyɔk no̱o̱ŋni kä Ethiopia ala ti ko̱r tëë thi̱n. Ɛn nɛmɛ no̱o̱ŋ rik ti ŋuan ko̱ thilɛ kuän mi dee no̱o̱ŋ rɛy kɛm tin kɔn ti ki Ethiopia. Go̱o̱r kumɛ South Sudan kiɛ kumɛ Ethiopia ko̱ dee kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ refugee dee kɛn luäk kɛ jɛ. Ko̱ mi ko̱r mi wee wä nhiam a lo̱ ca jɛ bi ka̱p cuɔ̱ŋ bi rik ti ŋuan lo̱ŋ bikɛ wä kɛ mi rɛp kɛn ro̱diɛn. Nɛmɛ go̱rɛ jɛ ɣöö ci run tëë ci wä, rik tëë kɔn tëë ci tuɔɔk ci kɛn dee lɛ wä kɛ mi ŋotkɛ kiɛ wä kɛn kɛ ben. Dee jɛ ka̱p thiäk kɛ go̱r kä ɣöö ci riɛk tëë ci kɛn dee lɛn tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia kiɛ kɛn nɛy ti kɔn ti kä kɛmni kä Ethiopia. Mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci naath ci kɛn luäŋ kɛ ɣöö dee kɛ riɛk dee kɛn kɛ woc, dee jɛ go̱r ɣöö dee nɛy ti kɔn ti kä kɛm dee kɛ ɣöth dee kɛ ɣöth guäthni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ kui̱ kä ŋot rik in tämɛ ŋuan kɛn i̱ ciaŋ. La ji̱ kɛm kɛ la ka na̱kɛ kä ŋot ɛ thilɛ nɛy ti ba thiec ɣöö mi cia latdɛ ëë ciaŋ mi jiääk kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Kɛ kui̱ kä rik wä kɛn kɛ mi rep kɛn rɔɔdiɛn. Nɛmɛ jɛ lɛr di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ jɛn bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi yɛn lɛr cua liŋ, kä go̱rɛ bi subscribe, kɛ ɣöö bi thok nath kiɛ thok Nuɛɛr mi naan ba nöŋ kɛ yɛ, kɛ kui̱ lɛr in kɔn tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, bin kɛ cua liŋ a lɔr. Bia tekɛ mal. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱w. Thil tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.